Мы с Айшей сейчас в магазине «Вкусвилл», решили вкусняшку купить. Вот она. Я вам эту прелесть только сзади буду показывать, потому что я боюсь, что вы сглазите её. Она приехала в Москву на лечение, в больницу Блохина. Вы же понимаете, что это, о чём это говорит? Мы вышли на улицу, гуляли по площадке с ребёнком. Мы здесь своей командой, вайнехан вежарий, дикан ван, решили ребёнка поддержать и настроение ребёнку повысить сегодня. Вот. Ребёнка, какой это ребёнок? Это принцесса. Это принцесса Айша. Ищет себе вкусняшку. Йоли хьайн. Хьан ма ерза, хьан ма ерза, дӀа ма гира. Ваши хьуна бӀаьрг хилар кхийраш ма ву. Хьо лара еш ма ю вашис. Аха. Пойдём, это, а что ты, мороженого, наверное, хочешь, да? Не любишь мороженого? А, фрукт, а, хӀун яра иза? Виноград? Виноград тоже не любишь. Возьми, хьайн езаг хьаэца, ваша, юсур йогӀун. Дика дуй? Вот. Вежарий, йижарий. Им ещё осталось здесь недели две-три, да, ещё сидеть. Каждый день по 3500 квартирах луш Ӏаш бу ерш, именно около больницы Ӏаш бу, Ӏабеш бу. Валлахи, вайгахь и таронаш эццул яц, но вайгахь тахана хьа а вен хӀорану, хӀорану хьа а вен просто, просто цхьа конфет эцча, мороженое эцча, и ду-кх вай гӀиллакхаш, и ду-кх вай дезар, вовшех даггар, Ӏар, дахар, ер ду-кх ас бохург. Ер ду-кх ас дуьйцург, вай даггара вовшех дой, вовшех деш дерг, дезий вай вовшех. Хьовсийша, малейк, с больницы хьаеана яра Москва, тхо кхуза даьхкина ду, кхунна хазахетта, кхунна куралла еш вац шуна со, Делан дуьхьа вац кхунна. Со муха дийш ву хаьий шуна яра? Шуна дӀадовзийта гӀерташ ву со яра хаза хӀумаш, и хаза гӀиллакхаш шуна дӀадовзийта гӀерташ ву со яраш. Мел хаза ду ераш, мел дика ду ераш. Иштта хӀума шаьш Москвахь долчара, аса кху ненан цӀе Залина ю шуна, цун номер юьтур ю шуна, хӀокху тӀехь. Залина, хьан алахь кхин цхьа оцу хьайн хала дац хьайн номер. 8 967 956 56 89. Аза хӀокхуьнан ненан, Ӏайшатин ненан телефон ю шуна. Цунца связе довлийша. Просто связе довлийша. ТӀаккха, поделаешь. Связе а довле, хьал-де а хатте, могуш-маьрша хатте, йоӀ муха ю алий, хӀума а оьшу шуна аьлла, шайгара мача эцалехь, коч эцалехь, совгӀат де беран. Иштта хаза хӀума дайтиш вайга Делан шен дуьхьа. Вайнехан вежарий. Ас мо боху, кхуза хьан, кхуза тхо, дийнахь, буьйсанна, любое время вайнехан вежарий Дала мукъалахь кийча ду, дикан ван аьлла ду-кх. Телеграм-канал ю вай, цу чохь хьан чу дуйла, вайнехан вежарий дикан ван аьлла. Ер YouTube чохь хир ю шуна, YouTube чохь, хӀокхунна лайка а хӀоттае, хӀокхунна лайка а хӀоттае, хӀокхунна подписка а е, кхунна, кху хазачу йоӀана цхьа совгӀат де. Оха акхер номер йитчун, акхер контакташ а йитчун, тхо тхайн гӀиллакх а хӀоттийна тахана, хӀокхарна фрукташ а эцна, Делан шен дуьхьа, даггара сагӀина. Это ещё не всё, подожди, пускай она и выбирает. Со валар собар делаш. Кхин а шен езарг эцийталахь цунна. ТӀаккха. Короче, вицвелла со хӀун ала. Шайн гӀиллакх а хӀотта, кхаьрца, эггара чӀогӀаниг хӀун дуй? Залини номер шуна хууш ду. ХӀума а эший аьлла, телефон тоха дуй. Хьал-де хаттийша. Вай ма бу ераш. Вай гергара ма бу ераш. Вай къомах ма бу ераш. Вай ма бу. Тайпа а, токхамаш, ижа, дӀора, хьалар охьа ца хетташ. Вай цхьаъ хилий, вай цхьа нах хилий вай. Адамалла ду ма ду ераш. Ну, ца дийца ас, деха а, доца а дуй, ша дерг кхетарх вай. Делан шен дуьхьа даггара дехаш ву ас, сайн накъостий боху шуна ас, со вевза накъостий. ЙоӀ юй, Айша бохуш йолу йоӀ. Сайн гергара нахага бохуш ву ас, со Айша бохуш йолу йоӀана накъосталла дайтийша вайга. Ну, суна ма-дарра хьаладийца ца лаьа, хала ду царна, у них уже всё закончилось, царна иза ду, чӀогӀа ахча оьшуш положение церан. Вай далуш дерг дийр ду. Айша, хьайола кхуза, ещё хьайола, хьайола, ты ещё не закончили. Хьайола, вашин, хьагайтан, вашин мара волуш, хьагайтан цӀа, вашин мара муха ву. Хьай вашин мара ву, иштта вашин. Тахана муха валира. О, тахана тхойшин кхин цхьа видео ю шуна. Окхо, шен мел доггара шен, мел от души йоӀ ю хаьий шуна. Хьай, хьай, тера дукха яхий. Дала маршалла дойла даккхун, Дала дукха яхийла хьуна. Иштта хьа а волай, яра мел дог цӀена адам ду хаьий шуна. Яра малик ма ду. Просто хьа а дуьйлий. Просто кхуза кхаьрга телефон тухий, хьа а дуьйлий. ХӀокху йоӀаца иштта Ӏайша. Цул доккха хӀума дац шуна кху дуьнен. Делан дуьхьа дац, цул доккха хӀума дац шуна. Дела реза хила шуна. Аса кхеран номера в описании хӀуьттур ю шуна, в комментариях хӀуьттур ю шуна. Телеграм-канал чу хьа чу дуйла. ХӀокху лайк хӀоттае, лайк хӀунда хӀоттае шу? Чтоб до нужных людей дӀахазур яцара теша, аьтто болчу нахана я дӀа а хезна, вай йиш юй, вай йишин йоӀ юй, Айша. Цхьа аьтто болчу наха гӀуллакх дӀа а хезна, шена тӀе а лоций, операцеш, кхеран расходаш шена тӀе лоцуш, царна дӀахазар дацара теша бохуш. Вот цу бахьана ду вай лелош дерг, и Телеграм, и Ютуба площадкаш юй, и цу тӀехь йиккхуш, иштта моменташ дӀахазийта. Вай гӀо де ду, вай гергара а хир ду, вай гергара нах, гергара нах санна гӀо де ду, цхьа хьал долчу стагана, аьтто болчу стагана, я дӀа а хезна. Иштта кхеран аьтто хир бацара теша бохуш. Валлахи, цу тӀехь лелаш ма ву со. Делан дуьхьа ву-кх, Дела реза хила шуна ладугӀун. Кхин тӀе довлаш, со дукха лела. Просто эмоции. Ладно.